AY Live, another invasion. I just win open mic o, but I don dey shine. And na there you go fear packaging. Anybody wey say AY no dey try, eh? Na you know. Can you turn to your neighbor? Say, "Neighbor." Oh, you no dey tell am well. Say, "Neighbor." Tell am say, "Neighbor boy." Tell am say, "Neighbor bobo." Tell am say, "Nene." Tell am say, "Bobobo." Tell am like Warri woman, say, "Neighbor." Oh, woko, woko. And which day here? Thank God to Fashola for helmet wey he put. Fashola say anybody wey dey drive bike need to dey wear helmet. True or false? My uncle come from Warri. I dey go show, he say wan follow me. One helmet na I get. My uncle no hear, he say must follow me. Na so I enter. I wear the helmet. As we dey go, we never reach front. Army na stop us instead of police. Army. The army say, "Back!" And I dey tell people, army and police, dem no be the same thing. Army men, if you check their palm, their palm na tiko. Na concrete na be their palm. If dem buy recharge card, dem no dey use am. Dem go just hold the paper. E don clean. You fit be army here, na joke I dey o. As I must say, "Stop there." Where una dey go? The fear of army is the beginning of wisdom. I don stand up dey explain give the army. I say, "Sir, my name na Akpororo, na my uncle be this. I dey go show. He say go follow me. Na one helmet na we get." The army man say, "Thank God." Say, "You explain well." Say, "But now, na two things go happen before you comot here. Number one, he said that na two enter this gutter, or you collect six stroke of cane." As the army man dey do him hand like this, me I don fly enter. My uncle dey rake. For what? Why will I thank God for what? In Nigeria, can't we have peace? In Nigeria, can't we have peace? For what? For I dey for the gutter. I say, "Uncle, enter this gutter." Wetin go happen to you? You no go like am. My uncle still dey say, "For what? It's okay. You want to flog me? You want to flog me? Okay." Nice set. Flog me. Na the army man bring that koboko. As dem give my uncle the first one, pwa! He look the army man. Flog me. The cane never touch am. As dem give am the second one, pwa! Flog me. As dem tear down the third one, pwa! Flog. As dem give am the fourth one, pwa! As dem tear down the fifth one, pwa! Na he turn face the army man. Oya, show me the gutter, make I enter. God bless you. I remain Akpororo. Thank you. AY Live, another invasion.